Þín á hérna 1-0 sigur á móti Leikni í dag, ertu sáttur með frammistöðuna? Ég bara mjög ánægður með 3 stig í dag og sigur. Við fengum bara fleiri færi til að klára þennan leikinn miklu fyrr, en það tókst ekki alveg að klára þessa færi, samt við erum bara mjög ánægður með 3 stig. Þetta er 3. sigur tímabilsins, ertu sáttur með hvernig það hefur gengið hingað til? Já og nei, markmið okkar var bara ná allt öll 12 stig. En við tókum bara 9 og við erum að halda áfram. Þetta er bara 4 leiki búnar og erum bara að byrja undirbúning núna fyrir næsta leik. Takk fyrir. Takk fyrir.